Me conte nela zona de Sant'Angelo, là, quel episodio lì. Beh, scolti, mi ghe conto. Mi verso finì la guera, ghe stà uno che xe ndà a pescar, deso no me ricordo se el mato Carestiato. E ga dito che xe soto el ponte Ottavi na trota, ga dito che la pesa mezo chilo. Dopo xe ndà altri a pescarla. E xe diventà 1 chilo, 3 chili, 5 chili. Uno che ga sparà co s-ciopo, che ga dito: "A me, mi go sparà, la xe vegnù fora, ga tirà fora la testa, me ga ridù e scampava via." Sì. Dopo dixe che quando che te va a pescar, te meti a lesa, a gira torno, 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 torno e a scampa via. Insoma, in fondo, dopo un par de ani, la diventa 70, 80 chili, no? Sta trota. Ma la ga mai vista qualchedun? I la ga vista, ma dopo i la ga montada, no? La sta montada. Ma, beh, no i la ga ciapà? No i la ga ciapà ancora, ancora xe là che ride. Ah, ancora. Ma xe stata na legenda, na storia, insoma, che la ga inventà sto Carestiato, praticamente? No, no, tuta la popolasion, tuti i tosati, e quei che ndava a pescar, tuta una, cusì, montada, cusì, insoma, una... Lu la ga sentìa anca lu? Sì, sì, sì.